ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك وزد على حبيبنا المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah SWT, marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah SWT atas segala anugerahnya. Dan juga mari kita rajin-rajin bersalawat dan bersalam kepada Nabiullah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah SWT, as-sidqu atau kejujuran merupakan akhlak atau perilaku yang membawa keberkatan bagi kita semua yang dirahmati Allah Ta'ala. Jujur dalam berucap, jujur dalam berperilaku, itu merupakan anugerah atau akhlak yang luar biasa yang wajib ke umat Islam untuk memilikinya. Jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala, Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih dari Ibadah bin Samit radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, "Alaikum bis-sidqi, fa inna as-sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannati, wa la yazalu mru'un yataharra as-sidqa hatta yuktabu indallahi siddiqa, wa iyyakum bil kadhibi fa innal kadhiba yahdi ilal fujuri fa innal kadhiba yahdi ilal fujuri wa innal fujura yahdi ilal nari wa la yazalul abadu yataharral kadhiba hatta yuktabu indallahi kadzdzaba." Hadis ini Nabi mengatakan, sesungguhnya berpegang teguhlah pada kejujuran, as-sidqu, kejujuran dalam berucap, kejujuran dalam berperilaku. Berpegang teguhlah pada kejujuran. Fa inna as-sidqa yahdi ilal birri, karena kejujuran itu membawa kepada kebaikan. Wa innal birra yahdi ilal jannati, dan sesungguhnya kebaikan itu membawa kepada surga. Dan Nabiullah Muhammad SAW mengatakan, kalau mau ki baik, mau ki menjadi orang yang bertakwa, orang yang baik, orang yang taat, maka mesti ki untuk jujur. Jujur dalam berkata dan jujur dalam berbuat. Jujur dalam berkata contohnya, suatu ketika hadis Abdullah bin Amir radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, "Zata yaumin da'atni ummi," suatu ketika mama saya, ibuku memanggil saya.
dan mengatakan, ta'al khul, wahai ananda Amir, Abdullah bin Amir, ke sini, ambil ini, ada mau kasihkan kau. Kemudian Nabiullah Muhammad SAW ketika mendengar ucapan ibu ini, beliau mengatakan, "Madza tu'tihi law ataki?" Apa yang kau berikan kepada anakmu Abdullah bin Amir, andaikan dia datang kepadamu. Ibunya tersebut mengatakan, "U'tihi tamran." Saya akan memberi dia sebiji kurma. Nabiullah Muhammad SAW mengatakan, "Ala tadrina, tidakkah kau tahu? Illam tu'tihi, apabila tidak ada jinu kasihkan ini." Padahal kau mengatakan tadi, "Sini kau nak, ada yang saya mau kasihkan kau." Nabi mengatakan, andaikan tidak ada yang kau berikan, kutibat indaka kadhibatun, maka dituliskan bagimu satu kebohongan. Jangan salah. Jujur dalam berucap. Umat Islam perlu jujur dalam berucap supaya terjadi kepercayaan. Bisa di anak-anak Bapak Ibu rahmati taala di dalam rumah tangga, apabila seorang ayah atau orang tua selamanya berkata jujur, mudah bagi dia untuk mengatur anaknya. Kesana kok, insya Allah taala sebentar akan kuberikan kau begini. Anak-anak mudah ini. Meminta sesuatu anak-anak, kita katakan lagi tidak ada, atau lagi ada kalau ada, lagi tidak ada kalau tidak ada. Gampang kita percaya yang dirahmati ta'ala. Namun orang tua yang tidak mengajarkan kejujuran atau tidak mencontohkan kejujuran, di rumah tangganya susah untuk meyakinkan anaknya. Ini jujur dalam berucap. Begitu juga jujur dalam berperilaku, yang dirahmati oleh ta'ala. Kata Syekh Muhammad Hasan, beliau mengatakan, krisis yang menimpa kehidupan sehari-hari dalam kehidupan dunia, bernegara, atau secara skala internasional adalah krisis kejujuran yang dirahmati oleh ta'ala. Seorang yang diberikan amanah, contohnya diberikan amanah untuk membangun jalan atau mengerjakan suatu proyek. Apabila jujur kepada Allah SWT dalam perilakunya, bahwasanya anggarannya ini seperti ini, begini, benar-benar jujur, maka insya Allah ta'ala sejahtera negara ya, jangan dirahmati ta'ala. Apabila semuanya dikelola oleh orang yang berjiwa, berakhlak, jujur, jangan dirahmati ta'ala. Oleh karena itu, Nabiullah Muhammad SAW mengatakan pada orang yang berjual beli, al-bay'ani bil khiyari. Ketika berjual beli antara pembeli dan penjual, bil khiyari, mereka ada pilihan, mau sempurnakan jual beli ini, jari jual beli ya, ataukah sepakat untuk tidak jadi jual beli. Al-bay'ani bil khiyari. Dan apabila terjadi jual beli dengan kejujuran, fa in sadaqa, apabila keduanya jujur, contohnya penjual jujur tentang kondisi barangnya, andre nasoku bukan barang yang bajika ni parate, kemudian barang yang dia ni parawai, atau yang dia ni sobui, jangan dirahmati ta'ala. Jujur bahwasanya kondisi barangku seperti ini. Begitu juga pembeli jujur memberikan uang yang tepat, bukan uang yang nilainya kurang karena niat robeknya dan lain sebagainya. Nabi mengatakan, fa in sadaqa, apabila mereka jujur, maka mereka diberkati pada jual beli tersebut. Maka Nabi mengatakan, at-tajirul aminus saduku, orang penjual yang jujur, yang dipercaya, ma'asyuhada yaumil qiyamah, itu besertai dengan para syuhada, orang yang mati syahid di hari kiamat. Jujur dalam perilaku, contohnya kita umat Islam. Umat Islam rata-rata kita mengatakan saya beriman kepada Allah Ta'ala dan saya taat kepada Allah Ta'ala. Bukan itu jujur umat Islam. Apabila contohnya nasakka-sakkainnya sambayanna, itu tidak jujur namanya. Mana nih bukti lisan kita, bukti ucapan kita, saya beriman kepada Allah SWT, saya takut kepada Allah, saya bertakwa kepada Allah Ta'ala. Tena itu bertakwa kepada Allah Ta'ala apabila akhlak masih buruk. Tena pintu berakhlak kepada Allah SWT atau berjujur, bukan itu dikatakan jujur apabila contohnya masih malas-malas untuk mengeluarkan zakatnya.
Bukan pi orang jujur yang beriman kepada Allah, yang Allah Ta'ala mewasiatkan kepada kita, wal jari bil qurba wal jari junubi. Orang yang beriman itu seharusnya baik kepada tetangganya. Kenapa itu jujur sebagai orang beriman apabila akhlaknya kepada tetangganya, kepada rekan-rekannya masih buruk? Kenapa itu beriman kepada Allah SWT Anda jujur keimanannya apabila lidahnya belum bisa dijaga? Bukankah Nabiullah Muhammad SAW mengatakan, ittaqun nara walau bisyikki tamrin. Berusahalah untuk menjauhi api neraka. Berbuatlah agar supaya kita dijauhkan dari api neraka. Walau bisyikki tamrin. Walaupun kita hanya memberikan sepotong kurma. Fa illam tastati', apabila tidak mampu memberi, Nabi mengatakan fa bi kalamin thayyibin, maka dengan kata-kata yang baik. Yang dirahmati oleh Allah. Itu orang jujur. Makanya umat Islam yang dirahmati Ta'ala, orang Islam yang dikatakan as-siddiqun, orang-orang yang jujur bersama dengan Allah Ta'ala adalah orang yang taat. Makanya dikatakan kunci umat Islam kalau mau contohnya mereka menjadi orang bertakwa meski jujur pada dirinya dan kepada Allah SWT. Apabila masih dikalahkan oleh hawa nafsunya atau masih sering kalah oleh hawa nafsunya, belum itu jujur. Jangan dirahmati oleh Allah SWT, berumpi sampai kepada derajat as-siddiq yang dirahmati Ta'ala. Oleh karena itu, kejujuran merupakan akhlak yang sungguh sangat luar biasa. Bukan cuma jujur dalam berucap, akan tetapi juga jujur dalam berperilaku, jujur dalam berbuat. Jangan dirahmati Ta'ala. Apabila ini bisa kita miliki, insya Allah Ta'ala keberkatan akan menanti kita. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, fa innal sidqa yahdi ilal birri. Karena sesungguhnya kejujuran bermakna umumnya dalam berucap dan berbuat. Fa innas sidqa, kejujuran itu yahdi ilal birri, membawa kita kepada kebaikan. Wa innal birra yahdi ilal jannati, dan sesungguhnya kebaikan itu akan membawa kita kepada surga. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakimi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وزد على حبيبنا المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وما من عيد ولا جمعة إلا وفيهما ساعة إجابة. وإني داع إلى الله فأمنوا عسى أن تكون هذه هي الساعة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح لنا ديننا التي هي عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لمشايخنا وأساتذتنا ومن له حق علينا يا غفار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا تكفروا. وأقيموا الصلاة.
أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سووا صفوفكم فإن التسبيح تنتهي الصلاة. الصلاة جابت رحمكم الله.